Luir nian marastu gati di kanang mriki sangkaning muah to. Iya to nah. Ya iya cece barata hangawe upunanya sandi. Pamandung batene kandang pusaka. Mangkana jatinnya. Déwa Ratu, nika té mawanan kocap kadi anggan Ida Wiraka mamandung pusaka punika mandung. Kéwala mangké kéné nah. Aparan? Kita lawan Baradah metu gati di kanang paraja. Sangkaning sira Prabu Petelang. Pangawi gati di kanang Bawisyata, Bawisyati. Tante Mas, Tante Ngerah. Baradah katekanian walu nata. Yan kapinaning dane. Apan kita ruang sanak sira Baradah. Ri pungkur wekah pasidikaran lawan sira Baradah. Usah kena. Ingandika ngalaraken gati di kanang anesti anu kendarang jana. Mangkana pamintan iki. Paut manis tunggal kadi anggan Palungguh Ratu yan kaparados kocap kadi anggan Ida Ratu mapinunas. Mangda wus kadi anggan Palungguh Ratu nglarang swadarma sane kabaos anu anesti anu kadi asapunika. Sapunapi kayun untuk anak. Numasa awan sanak. Patut. Canting lah. Canting lah. Bibi. Iya, Ratu. Yén ngaé baju, patut. Nyai ajak kurenan nyi patuh sikutné. Kan. Lén. Nggih, tios. Baradah kaka pinganika. Nggih. Li, ku Baradah. Aja inganika maweh sepat siku-siku lawan Walunata maka ruang sanak. Sampun makueh. Mijang kani kabaos sepat siku-siku ring dane yari duaning pasemeton. Yén mingkin erang rituasi Walunata, kita prapta bani yata mamada-mada sri sira Walunata. Yata cutak tanah sira Walunata. Maksudnya, Ida yari nénten ngiring asing-asing daging pikayun. Oh, iya. Iya. Walunata punggung sanyan. Iya, kadi bengkong anak buka déwa di. Tuan Mayun kita musa kena melarakan pada istimewakan ya. Apa ya? Nya ke déwa bakal suwet ngelah. Udah kita lending agama. Ah, nawang ke déwa lagi ngagama. Iya, kita ngelarakan pada istimewa kadang jana. Ori ukasan yang kita banyak kelompok mening. Tawah kok di muka. Jadi déwa nu kelarane madan, anu, Resi, anu, anu, Iya, nanu, winu, yang majer wadi kita muah. Yang wadi anak déwa. Oh, nanti kita ente-ente pani kawah. Ente-ente pani kawah, nggih, perhatian ini déwa. Biasa. Iya, tapi nani, nani, mau sakit, kita marah, kita di sini. Bosan lagi, bosan déwa ngelarang. Anu, Resi. Berada. Li, Bradah. Yan kita arep pipraya amucalaken ikanang aji pang. Yan kadi angan pelengko beli, ngayun titiang mangda surut ngelarang aji pangiwa. Natan anu pangiwa, marikan jagat raya. Kan wénten pangiwa ring jagaté. Tan ana bungsa kelawan pradana. Kan wénten sané kabaos bungsa pradana. Kang kadiang apa kita nyiwi kenang kayangan dalem? Sapunapi antuk nyiwi kayangan dalem, eh? Yén mikir nang sira Walunata tan arep. Cuy! Dewasa, antek kena. Antiang sira Walunata. Jantosan, jantosan, pangolas sira arep. Janti, janti, ya. Kanang karnanta kalih mangkin. Nah, né jani melahang, melahang, beng-beng, beng déwa né, maka dadua né. Mapan hérang ri tuah-tuahja. Tengah hérang kaya nika sesuunan né. Ana durat maka wani manjing marikanang tirah diraja. Ada maling ané bani lantas mai. Masa serem mai ka tirah diraja. Iya, Empu Baradah. Wong ngelarang kadikanang naya sani. Mangkin lah enak bersama. Pepareng ngarang sapunang bucan. Nah, sing ada lén Empu Baradah. Jani iring-iring kadiangan ida sesuunan ngelarang ada madan mencari. Lomakane. Apang sida? Oh, sida ngerobaken kanang jagat lemah tulis. Nah, nyidang nyai ngogang bumi lemah tulis, ya? Lomakana matemahan paguyang-guyang ning warah padiu sakanang lemu sakandang. Nah, apang becek dadi pamayu sejarah. Padiang apa kita bersama? Mangkin nyai ajak mengajak. Ngiring aku sebentar. Matur, matur, Nyai, matur. Iya, Déwa Ratu. Maka tetep ngiring-ngiring para sisya druéné asing-asing daging adnyanan parwa cokor I Déwa Ratu. Oh, yan mangkana pada gelar kena gegelaran kesu. Oke. Ratu Ida Dané sareng sami. Suksma antuk galah sané katiba. Uningayang titiang ring Ratu Ida Dané sareng sami, para angga, para damuh Ida Betara sané nyarengin minakadi pamargi ritatkala taksu sesolahan calonarang kaangkat. Om Swastiastu. Gargita ring sajeroning pamargi sampun nanjek apaledan indik pamargi sesolahan calonarang duéné kaangkat. Napi sané sampun kawedar ituni rauh sakadi mangkin puniki, wantah calonarang punika merupakan sebuah media refleksi, cerminan, tan lepas kapining unsur rwa winéda, jelé kalawaning melah, iwang kalawaning patut. Niki wantah sebuah sesuluh simbol sebagai salah satu media tontonan lan tuntunan untuk menjadikan kita lebih dewasa, dengan harapan bisa memuliakan diri menjadi lebih baik. Sakadi mangkin puniki, ritatkala calonarang jangkep kaangkat, kawéntenannyané minakadi sesuduk, geguat, mangda sampuning iraga gangsaran tindak, kirangan wiwéka, wénten kabaos mandala genah sané ngraos sané madan patut. Niki kabaos genah sané patut. Napi mawinan? Mapan mandala kawéntenannyané ring sajeroning wewidangan genah linggih Ida Betara. Yantra wénten kabaos simbol. Simbol-simbol pinaka penegas mempertegas kembali maksud dan tujuan arti makna daripada pementasan. Wénten gendang rénténg manut ring sajeroning pamargi taru pramana pinaka ceciren ritatkala maosang ring sajeroning pangiwa utawi pangliakan. Wénten sanggah cucuk pinaka linggih inggihan pragian Sang Kala Tiga. Wénten banten bebaot angonten pinaka dasar simbol ngruak ring sajeroning pamargi. Nika yantra simbol. Tantra wénten kekuatan pangiwa kalawaning panengen mangda prasida satunggal satunggil niki kabaos kawisésan sadu suda sidi sakti. Aksara wénten geguat tulisan-tulisan simbol pinaka sesuluh maosang ring sajeroning geguat tetuek iraga niki kabaos calonarang jangkep. Sakémaon napi sané mawinan mangkin puniki akéh calonarangé watangané tembus, randané tembus. Boya ja Ida Batara tan ledang kén para panjak Ida Batara, sakémaon karena kontestasi yang dilakukan melanggar daripada aturan SOP yang terjadi, masebeng sakti, masebeng rauh, marasa rauh, marasa sakti, nika siakué mamargi, nika mawinan terjadi hal di luar kendali. Ritatkala iraga ngangkat ring sajeroning pamargi, seni, adat, lan budaya agama yang didasari dengan pamargi sané patut, geguat sané patut, agem-ageman nika anggén sesuduk. Mangkin wénten calonarang sané kabaos titiang calon arang, calon bakal, arang abu, calon cala, rusak, arang iraga kal dadi manusia yang dilahirkan dengan kondisi rusak ketika manusia punika ten teleb ring sajeroning pamargin Sang Hyang Agama. Niki simbol sampun jangkep wénten tingga pinaka linggih Ida Batara pragian Kailasa, Siwa, Uma, turun dados Durga, Ludra, tedun pandung kén patihé, kadadosnyané buta lan kala, wenang rangdaé tebek, wenang rangdaé somya. Sangkaning ritatkala rangda sané bersifat sakral pinaka sesungsungan gumi, ritatkala dalam konteks sesolahan calonarang yang dikaitkan dengan sakralisasi, tedun wenang patut kapandung, ruak dumun buta lan kala pang dadi ya déwa, sangkaning pada saat pertunjukan rangda yang disakralkan dados iraga meca-meci. Élingan, niki dalam konteks sesolahan yang dibalut dengan suasana sakralisasi dan katiba antuk sot-sot upadrawa. Letekan muda iraga setiap ngliwon purnama Kajeng Kliwon Tilem utawi rerainan tangkil ka pura. Sangkaning iraga Tan uning pamargi iwang kalawaning patut, sangkaning raga rauh tangkil ka pura nunas ica, nunas ngidih ica kedék, yén suba kedék pastika iraga rahayu. Nika geguat raga tangkil ka pura nunas ring linggih Ida Batara, ditepeng Ida Batara memiliki sebuah hari yang disakralkan, walin Ida, calonarang Ida, napak pertiwi Ida, ngudiang iraga sing bani sukindih kén Ida. Ngelah sesungsungan, kéwala ngalih tukang terang, ngalih pangabih, ngalih kéné kéto, men muda gén latné Kajeng Kliwon Purnama Tilem setiap hari tangkil mai. Kadén nyukserahang raga. Kadén maosang tunggal tanpa tanding, di peteng masiat jani Ida Batara kal tedun, ngudiang malaib. Jén baktin iraga kén sesuunan. Élingang. Sané kabaos nunggal tanpa tanding ritatkala Ida maosang ning padem, padem titiang ngiring Ratu Batara. Ning maperang, maperang titiang ngiring Batara. Nika kabaos nunggal tanpa tanding. Dalem suung batan kendal, linggih Ida Ratu Ayu Dalem, pragian taksu, kawawa antuk putun sanak Ida sugra Ratu Ayu Canting Mas, Ratu Ayu Gandrung, kabih antuk pakandelan pakudan Ida Bima Rampak, napi malih kirang. Ngeneh ja papan pangliakan di Bali. Pamekasé dini ring wewidangan Sesetan suung batan kendal sanggaran begawan. Ento nang raman tiangan sirep niki. Yén saja polos, ten nyabuk, sangkaning Ida, yén mati, tiang masilur urip ring natah dalem suung batan kendal. Purun asapunika, sakit maluas ngalih balian. Kéné kéto maluas ngalih penampih, dija raos tunggal iraga kén dalem suung batan kendal. Niki yang dimaksud dengan media refleksi, cerminan, tontonan, lan tuntunan, ngudiang Batara lelangit iraga, leluhur iraga mapica ané madan pura sad kahyangan dan kahyangan, kahyangan tiga, merajan, sebagai salah satu cerminan pang nyidang iraga inget kapining kawit lan wit, pang sing ilang iraga kén jati diri iraga maagama Hindu Bali. Élingang. Ning tangkil nyén ka Besakih nah, muda artiang Besakih madan basukian, madan kalanduhan, madan kamertan, pang nyidang cening landuh, men sing landuh da ka Besakih. Biuta dadosné. Ning tangkil nyén ka Sila Yukti, sila genah yukti kena dudut pamargin Ida Hyang Pakuturan, pang nyidang cening ngelah genah linggih ané saja di tengah awak. Pura dalem suung batan kendal, pura pur ngaranan bénténg, ra ané madan suci, tempat ané madan suci, dalem pragian Siwa, suung sepi tan ana paran-paran, mulih ka sunia, batan kendal di betén punyan kendalé ada sunia, cén to, dalem. Yén ten iraga ngraosang dalem, kéngkén iraga kal ngraosang landuh. Ki, perlu kita sebuah pemahaman untuk mencerdaskan. Ritatkala calonarang kangkat, wénten media tantra, nénten ja wénten tios adalah salah satu simbol perhelatan antara pangiwa lan panengen. Niki iraga ngetoh urip, lulun sétra sampun, kawas pangundangé sampun. Napi malih? Panyamlehan sampun, sanggah cucuk sampun, gedang rénténg sampun, sami sampun jangkep, mangkin saluir sananangan luh nesti nerangjana, paweh panugrahan Gunung Agung.